Саха сирин үлэһит дьахталларын бастакы сийиэһэ тэриллибитэ быйыл 90 сылын бэлиэтиир. Бэлиэ түгэни сэргэ Нам улууһун дьахталларын түмсүүтэ биир дойдулаахтарын Саха сирин государственнай политическай деятелэ Илья Винокуров төрөөбүтэ 120 сылын көрсө, кини үлэлээн олорон ааспыт сирдэринэн массыынанан айаны саҕалаатылар. Сиһилии Ньургуйаана Романова бэлэмнээбит сюжетыгар. Улуустааҕы дьахталлар сэбиэттэрин иһинэн тэриллибит Нам автоледи кыттыылаахтара бу айан Илья Винокуров төрөөбүтэ 120 сылыгар бэлэмнэнии чэрчитинэн, республика дьахталларын бастакы сийиэһэ тэриллибитэ 90 сылынан, ону даҕатан Өлөөн улууһа тэриллибитэ 80 сылын бэлиэтинэн, итиэннэ Нам автоледи кулууп тэриллибитэ 11 сыла туоларынан уһун суолга тэриннилэр. Автопробег кыттыылаахтара Бүлүү бөлөх бары улуустарын кэрийэн 2000 биэрэстэ сири айаннаан Өлөөн улууһугар тиийиэхтэрэ. Өлөөҥҥө ыытыллар таба бырааһынньыгар кыттыыны ылар санаалаахтар. Санатан этэр буоллахха, Илья Винокуров Өлөөн улууһа төрүттэниитигэр үгүс кылаатын киллэрбит киһи буолар. Бу айан сүрүн соругунан улуус кииннэригэр сылдьан нэһилиэк администрацияларын, дьахталлар түмсүүлэрин көрсөн музейдарга политическай деятель туһунан матырыйааллары тириэрдэн, олох-дьаһах туһунан кэпсэтэ, чөл олоҕу тарҕата, эдэр ыччакка патриотическай иитии хайысхаларынан үлэ ыытыллыаҕын бэлиэтээн этэллэр. Өлөөн улууһугар дьиэтэ умайбыт икки кырдьаҕастарга бэйэбит благотворительность малхал хомуйан илдьэ баран иһэбит. Аха уонна Өлөөн улууһугар баар кырдьаҕастар уонна кыамбаттар инбэлииттэр олорор дьиэлэригэр эмиэ бэйэбит библиотека илдьэн иһэбит. Тэрээһин өссө биир сүрүн бэлиэтинэн Монголияттан кэлбит дьахталлар түмсүүлэрин кытта көрсүһүү буолла. Ыҥырыылаах ыалдьыттар инники өттүгэр бииргэ үлэлээһин көдьүүстээҕин этэн туран, саха дьахталларын хорсун санааларыгар сүгүрүйэллэрин биллэрдилэр. Улуу Кыайыы албан аат үйэлээх суолунан девиһинэн салайтаран, Илья Винокуров сырдык аатын үйэтитэ, кини төрөөбүт сириттэн сэттэ хорсун саха далбар хотуттара соруктаах айаҥҥа туруннулар. Ньургуйаана Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа.